Hello, hello, good morning. Nan dam hna maw? Tuzing cu tlawmpal te live in ka van chim tuah lai. Epstein tuanbia Jeffrey Epstein kong he tulio ah a hot ngaimi a si caah vawleicung pi nih van bih ciomi a si i Epstein file, Epstein file tiah kan ti tawn i Cucaah cun mah khakha zeitindah a tuanbia a sining tak, zeitindah a chungah a cawlcangh ning a si timi te kha mah te kha tlawmpal te document ka khawmh suat tawk te kha mah te kha tuzing ah hin sharing ka van tuah tuah lai ka ti i mah cucu sharing kan van tuah hna lai. A konglam kha vawleicung pi nih interest mi a si tikah US ca zongah a linsa ngaimi thaizing kiptu ah zeidah van cang lai tiah van bih van cuanh ngaimi thil a si i nizan ah khan President Trump zong nih khan release ding in khan a sign cang. I cucaah cun zei thil dah a cang lai timi kha thaizing kong ah van cuanh kha hau cangmi kha si i le kha kong he pehpar in khan hi Epstein's file kan ti lengmang mi hi zeidah a si timi kha keimah nih ka theih tawk te kha ka hen mipi kha van hrawmh kan duh hna. A ruang cu a larmi tuanbia a si ruangah khan tlawmpal te konglam te tal kha van theih deuh ding ah tiah khan tutan ah hin Epstein file kong he hin live in ka van chimnak a si. Live in chim hi midang interview tuah dah ti lo cu kai ziak tuk lo natein record van tuah chom i upload ṭhan i van tuah timi pawl kha caan a lak ngai caah khan kan chim thiam pek chim thiam lo pek kan palhmi um pek ah khan live in van chim kha zeimaw caan ah khan cun a rian kha hma kal deuh a fawi deuh i live chim hi upa cheukhat nih hin cun bia chim sual a fawi te caah khan an duh lo ngaimi kha a si ve. Sanatein rian hma kal deuh caah rian hma kal deuh caah khan live in ka van tuah lai. Le tutan ah hin van cover ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Epstein zeitindah financial leikap in ai rak thawk ning a si timi cu khawh cun property a ngeihmi hna kong Cun cu property thilri a ngeihmi cu zeitindah a hman timi, cun a palinak ah zeiruangah powerful minung hna nih Epstein hi an va komh? Zeiruangah dah mirum hna, scientist hna, celebrity ti bantuk pawl nih politician pawl nih Epstein hi zeiruangah dah an komh timi. Cun Visitor pawl a simi paohpaoh kha crime an si maw timi kha kan van zoh lai. A ruang cu atu hi bantuk case van um lio ah a lengmi paohpaoh zong kha criminal an si ti bantuk zong in khan ruah kha a fawi caah khan kha bantuk tete kha case te kha van zoh thiam ding ah khan van ṭhennak kan van tuah lai. Cun Hi Epstein nih a ngeihmi Iceland ah hin zeisat dah an tuah timi te khi mah te khi zohnak kan van nei hna lai. Cu khawh cun atu lio ah news ah an ṭial lengmang an ṭial lengmangmi cu flight log ti a si le cu flight log timi cu zeidah a sullam a si, zeitindah rian a ṭuan ning a si timi te kha mipi kan van fian deuh nakhnga ding caah khan mah te kha tawite fianternak ka van tuah lai. Cu khawh cun Epstein a thih tikah hin FBI pawl nih zeitindah an hmuh? Cun medical examine medical lei i exam a tuahtu pawl nih zeitindah an hmuh ning a si? Cun kamkhat lei ah Department of General Inspector investigator pawl nih teh zeitindah an hmuh ning a si? Le mipi nih zeitindah an hmuh timi te kha a thihnak kan zoh lai cun a thih hnu ah kha a neihmi a hmunhma kha zeitindah tawlrel a si timi te kha hi a point te hi tutan ah hin van chim khawh kai van zuam lai i hi bantuk pawl hi zei kan ti lai ramkhel kong thil kan theihmi kha vuk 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 tiin kan thluak ah kan i chiahmi kha chimmi bantuk a si lo tikah khan chimzia khi a van har deuh i a point tete khi kan palh kan hrelh sual lai timi zong khi phan khi a um. Cucaah cun tlawmpal te note ka van lak ning tu in khin ka van chim ko lai i mah cucu mipi a ngaimi tu nih aw hiti tein ma thil khi a sining a si timi tu khi kan theihfian deuhnak ding ca tu ah khin duhsah in note ka ṭialmi zoh bu tein khan. ka van chim la le mah cucu tulio US boruak kong he pehpar in kan van theihnak hnga ding caah khan kan van theih deuhnak ding caah ti khin sernak in khan ka van timi kha si. Le a ruang cu nizan ah November 19 ah Trump nih a sign cang. Nain kha a sign mi kha zei kan ti lai according to White House kan ti lai cu nih a timi cu video camera langh lo in khan kha sign ding kha an rak timi a si ruangah khan zeihmanh an sign nak camera te pawl picture te pawl mah khakha official tein a um lo i normal tein formal voidang voidang Oval Office ah thil an tuah tawn bantuk in khan formal in nizan kha cu thil a cang lo. I mah khakha Senate zong nih khan an rak pha diam cang rua an rak phat rua mah khakha thil a van kal ning dan kha kei zong ka van tlai manh lo zei karlak dak ah Senate ah a kai la le a kai nu khan Trump nih a sign lai ti kha si le Senate nih khan an lung kha rak tlinpi diam cang rua. Kha tikah khan Trump nih nizan ah khan nizan ah khan a van sign nak a si i cucaah a hmasa bik ah kan van zoh duh kan van zoh dingmi cu Trump hi sualnak an kawl bikmi cu kumtling lo minung he sualnak a tuah maw timi kha a si. Le a kum kha kai van chinchiah deuh lo. 2016 lio ah min a langhter duh lomi nu nih tlaihhrem a ka tlaihhrem Epstein le Trump nih an ka tlaihhrem tiah taza a rak cuai. Asinain mah khakha court a phak hlan ah khan an withdraw piak le khakha process ai tuah kho ti lo. Nain 2020 lio ah khan saro dah ka ti. A min a min kha ka van philh i mah nu nih cun taza a van cuai ṭhan. A ka sualpi tiah. Le court ah khan an kalpi i court ah a kai. Le Trump kha hi zawn ah hin a sual ko ti kha a si. Asinain Trump sualnak an kawlmi kha zei kan ti lai? President dirhmun le hruaitu dirhmun in khan taza cuaimi a sualnak kawl kha a van si tikah a case an zoh ning dan kha zeitindah an zoh ti si ahcun mah hihi cu kum tling lo a si lo, kum a tling cangmi adult a si ko ti khan a case kha an hnawnpiak ṭhan. Mah cucu a si i natin khan nizan ah nizan ah khan news pakhat a thar a van chuakmi a um. Le mah cucu kan van zoh tuah hna lai, kan van ngai tuah hna lai. I'm going to be honest with you guys. I actually went through the files this weekend in depth. Donald Trump is not only named over and over in them, it is discussed this trial in which he was accused of raping a 13-year-old at Epstein's house. There is extensive discussions about a subpoena of Donald Trump in one of Jeffrey Epstein's cases in which he was accused for rape and sexual abuse. He was subpoenaed and gave a deposition in that case. There is extensive discussion between Donald Trump, Ghislaine Maxwell, and Mr. Wolf about not only Trump coming to his house, but Epstein says in these emails that he has photographs of Trump with Se ka khan nizan te thil a van can hnu khan a case kha an van zoh tikah a min kha tampi case chungah khan a lang timi lawng si loin khan kum 13 nu te he an sualnak case zong kha a um. Cucu fih a nung ngaimi disgusting ngai a si timi kha hika hin hi nu reporter nu nih hin a van chimmi a si. Cucaah cun ruah ding a ummi cu nizan ah news pumpak ruahnak analyze a tuahmi hna an chimmi ka van ngeih tikah zeidah a si ti si ahcun khah cuti si ahcun Pu Trump hi kum 13 nute sualnak a tuahpi cang i mah kha ka tuah lo a va ti zongah khan va el len zongah khan va el ko hmanh seh khakha cu case phundang van si seh law a tuah cang timi kha cozahpi nih khan a van proof ko cang a si ahcun zeitindah Trump nih hi next process kha a kalpi lai timi kha si cang. Kha khan martial law maw a hman lai, zeidah a hman lai, zeitindah a kalpi hnga timi kha atu thaizing kip tu next step ahcun American mipi nih khan an van cuanhmi kha a si cang. Le a fiangmi cu file chungah khan a sualpinak kha a um ko timi kha last week i file an check tikah khan an hmuh cangmi kha a si. Le cucu a fiangmi pakhat a si ko, zeitindah an i phisin lai timi lam tu kha cu phundang kha va si seh law. Hi kong he pehtlai in khan nizan ah Mark Epstein timi atu i Jeffrey Epstein a upa zong nih khan a van chimmi cu hi thil hi cu atu i FBI director Kash Patel le pakhat deuh pa nih khan Pam Bondi ti maw si a min kha ka van thei ka van chim kho thiam lo. Anmah nih khan case kha vei an remh i hi case remhnak ding ah hin an siamrem sanitize an tuah ti si scrubbing an tuah le hihi an tuahnak hmun hi khoika hmun a ti hme kha. Cuka hmun pahnih ahcun an tuah timi kha kha zong kha a upa nih khan a van langhtermi kha a si. Le cucaah cun hi thil hi a karlak an release taktak hlan ah hin zeitindah document nih an remh lai timi khi a um. Le mah kong cu hi a upa nih hin Republican lei pawl nih hin mi minung min a langmi a cheukhat pawl kha vei an hloh hna. Mah cucu cuka state ahcun an tuah timi kha a van chimmi si. Statement ka hnu ah khan kai van chinchiah si le ka van langhter ṭhan te lai i. Khakha siseh law Trump kong ahcun zeitindah a van phisin te lai. Atu cu zeilo Epstein kong he kan van chim tuah lai i Epstein hi zeitindah a rum, zeitindah ai thawk, zei ruangah dah hi tluk in a lar timi kha kan van zoh tuah hna lai i a pakhatnak a point ah financial lei ah a van start ning dan kong kha kan van zoh tuah hna lai i Okay, a ngakchiat lio kong te pawl ti bantuk khan cun kan chim duh lai lo. A biapitnak te tu khan kan van ka van chim lai. I a pakhatnak ah ai van thok ning cu Bear Stearns timi a major investment bank ah khan 1970 kum lio ah khan a rak ṭuan. Le kha lio ah khan financial lei kha a van ṭuan i san natin khan zei kan ti lai. Limit a limit kan ti lai cu partner hawi le kom he ai pehtlaihnak kha a limit i mah khakha a chuahtak. A chuahtak le kha tikah khan billionaire pawl he khan hawikomhnak kha a van tuah. A van tuah i zeitindah Epstein hi a rum? Zei ruang dah hi pa hi tluk in a rum ti a si ah khan cun hika hin hi pa hi A hmanthlak te khan ka van langhter pah la le kha minung pawl kha an muisam hodah si timi kha zapi nih kan van i fian deuh khawh nakhnga ding caah khan. Zeiruang dah a rum ti si ahcun phaisa lei ruahnak petu le phaisa zohkhenhtu timi hna kha special in khan ai lak hna. Cu khawh cun minthang a simi atu hika i a langmi pa Leslie Wagner timi si. Wagner timi si le hi pa hi. Hi pa hi billionaire si. Billionaire si a rum tuk le cu khawh cun Victoria Secret founder a simi nu Maxwell he khan biatak tein hawikomhnak an nei. Maxwell cu hodah si ti si ahcun hika hin a tuan deuh ah khan ka van langhter cang ko na te khan a hman taktakmi minung cu hika hin hika hin Trump le vei Trump le Melania cun hika hin Epstein cun hika lei kap te i a sir lei te a dirmi nu hi a si. Hi nu hi si le hi nu hi biatak tein a rianṭuantu ding caah recruiter caah khan a hmanmi nu cu a si. Le hika hin kan van zoh ṭhan a si ahcun hi Wagner timi pa nih hin phaisa hi biatak tein khan a bawmh. Cu khawh ahcun power attorney timi a si ah nawlngeihnak lei kong a si ah cun phaisa hmuh khawhnak financial asset fund kong ah siseh cu khawh ahcun financial gift a large gift ngan tuk kha mah kha a rianṭuannak ding ca khan a bawmh. Cu khawh cun inn ngan inn nganpi mansion timi zong kha hi pa bak nih hin vei a pek. Le cucaah cun financial lei ah khan khattalei khattalei in a rumnak kha tampi a um ko. Asinain khan a bik in a foundation cu hi pa Wagner timi pa nih hin a van bawmh tuk ruangah khan hi tluk in a rumnak kha a si. Cu a rumnak thawng in cun nihin ni caan ah a sualnak hi bantuk sualnak pawl vialte hi a van tuahmi kha a si i Zei ruang dah a min than ti si ahcun a pakhatnak ah the his connection connection a tuah ning dan hna kha a ṭha kho tuk. Anih nih connection a tuah ning dan hna kha atu ka chim bantukin vei politician pawl an si ah, celebrity pawl an si ah, scientist pawl an si ah, kha bantuk pawl naingai tama pawl cu khawh cun billionaire pawl an si ah kha bantuk pawl kha connection a tuah hna. Kha tikah khan vei a dirhmun kha a ṭha kho tuk. Cu khawh cun a larnak zawn, a min a larnak zawn hi phun li in kan chim a si ahcun his crime, crime sualnak a tuahnak a bik in a min a van thannak a ruang cu kha business networking a van tuahnak ah khan zei kan ti lai under age kum tling lo minung tete hna zong kha kha bantukin sualpinak lei kap ah khan rian a ṭuan ruangah khan atu bantukin khan a min a van larnak kha si. Le cu khawh cun a thihnak kongah sarih hoi. A thihnak kongah khan atu kan chim bantukin khan FBI pawl nih homicide suicide suicide a si. Amah te in ai that timi bantuk sinain mipi nih question tampi an nei. A thih ning dan hi a fiang lo hi pa hi. Cu ruangah cun cu khawh cun his wealth a rumnak kongah hin ṭihciah tein a clear mi business kha a tuah lo. Sinain network tampi kha a tuah. Hawidang bantuk business tama bantukin khan a clear mi network cu a tuah lo. Asinain a income kha a ngan tuk hringhran. Cucaah cun zeitindah hi pa a income hi a si timi kongah khan mi thinlung chungah a um, hlathlaitu hna chung ah a um. Cu ruangah cun hi pa hi Epstein hi a lar i a minthannak a si i vawleicung minthang mirum scientist pawl, politician pawl le vawleicung celebrity pawl hna nih khan an va tlawnlennak hna kha a si. A tlawnglengtu pawl hna hi ka hin kan zoh a si ahcun fal he an rak release ciami kan zoh a si ahcun hika hin Prince Charlie te pawl zong kha an tlawng ko. Hikan Oprah te pawl zong Obama te pawl, Joe Biden te pawl, Al Gore te pawl, ka hin min ta min tami tampi an um. Hi Epstein file visitor zawn ah hin. Le cucaah cun kha khat khan a phunphun in khan pehtlaihnak kha a rak tuah hna. A rak tuah hna le hi pawl nih hin zeitindah hi Epstein he hin pehtlaihnak an tuah timi pawl kha a hnu deuh ah khan detail deuh in khan kan van kal lai i kan van zoh ṭhan te lai. Le hika hin amah amah dirhmun ah hin van zoh ko sila anih cu vanlawng a mawngtu hi a rum tikah hin a mawngtu hi pali ai neih hna. A jet vanlawng a mawngtu hi pali ai neih hna le a neihmi property kan zoh a si ahcun zeitin a neihmi hi employee hi 60 in 80 hrawng staff he ai neih hna lai tiah an ruah. Mah cucu a pakhatnak ah atu i Manhattan Mansion timi ah khan siseh, Palm Beach Mansion ah siseh, New Mexico Ranch ah siseh, cun private jet, cun Lolita Express, Boeing plane, Little Sing Jam Iceland, Great Sing Jam Iceland timi a vanlawng mawngtu, cun a innchung a rianṭuannak ah chuangkhingtu worker, cun housekeeping a tuahmi ti bantuk pawl vialte he kan tuak tikah hin 80 hrawng Pa Cin he a rianṭuantu an si lai ti kha zumh a si i kha chungah khan rianṭuantu kha New York New York Manhattan Mansion a si ah khan cun 20 hrawng, Palm Beach a si ah khan cun 15 hrawng, New Mexico a si ahcun 10 hrawng ti bantuk tete in khan staff le rianṭuantu kha a chiah hna. Cuticun a ngeihmi thilri cu a ngeihmi property pawl cu atu ka van chimmi pawl kha an van si. Mah cucu Epstein nih a neihmi an si le Zeitindah Epstein nih kha a neihmi property pawl kha a hman ti si ahcun zahan zong ah tlawmpal te ka van langhter cang. Recruit a tuah ning dan hna kha recruit tuahnak ah khan atu Maxwell kha biatak tein khan a hmanmi a si. Nu samtawi samtawi te kha amah zong kha 2020 ah si an tlaih. Le Palm Beach hi zeitindah a hman ti ahcun local recruitment tuahnak khan an hman i ke kengnamnak ti bantuk namnak ti bantuk phunphai ah khan khi mino pawl tete deuh umnak kan ti lai cu kha hrang ah khan vei a hman. Le zahan ah tlawmpal video ka van langhtermi cu atu Bill Clinton zong nih nungak massage ai tuahter lio ti bantuk kha bantuk tete kha tlawmpal te picture a van langmi kha a si. Le cu cun New York thong ah hin cun zeidah a bik in an tuah ti si ahcun khaka khan meeting in private kha New York ah khan cun an tuah i cun zei kan ti la modeling ti bantuk kha bik deuh in khan New York ah khan cun an tuahmi kha a si. Le Little Sing Gem ah khan cun zei kan ti lai khi Iceland a si tikah khan isolate a dang deuh tein khan a ummi kha a si i mah khakha khaka khan cun private deuh in thil tuah duhnak lei ah khan khaka lei ah khan caan kha a hmannak a si. Cun Zorro Ranch timi New Mexico ah hin cun retreat te pawl program pakhat kha trip timi bantuk te pawl hmannak ah khan kha property a hmanmi kha amah le kaan dah tete in khan a hman hna. Le recruit an tuah ning dan hna cu tahchunhnak ah sammehnak ah a tuahmi maw cun kutke massage a tuahmi bantuk tete kum tling lo ti bantuk tete hna kha an hmuhmi hna kha kha hika hin Epstein sinah van tuah ve ca van tuah ca amah sinah cun tangka tam deuh in na hmuh lai ti bantuk kha bantuk tete khan an suaisawng hna le kha an suaisawngmi minung hna lila kha kha minung na hawile na van luhpi hna si ahcun bonus cu zat cu kan pek lai ti bantuk in khan tam deuh in khan khata khan recruits kha an tuah. Le cucaah cun kha bantuk an van tuah tikah khan tuan deuh i ka rak chim bantuk in khan zei kan ti lai. Mah hihi illegal a si timi kha zapi nih khan an rak theih lomi kha a si. A chung i kha bantuk rian a ṭuanmi tete nih khan cu lawng si loin kha bantuk sawmmi minung kha chim loin amah i a lohtama hrimhrim nih khan an thei lo. Tampi nih an thei lo. Zei ruangah ti cun rul kha a chiah dih. Inn chungah hika tiang hin nan lut kho, nan lut kho lo timi bantuk rul a chiah dih. Cun hi bantuk hi privacy a si le hi bantuk kong nan chim si cun nan rian in chuah nan si lai ti bantuk kha rul kha a tuah dih tikah khan fire kha cu an ṭih ve ruangah khan zeihmanh kha a lohtama pawl nih khan chimrelnak kha an rak tuah ngam lo. Le khatete khan thil kha ai thup peng. A lohtama amah a lohtama lila zong nih khan an rak thei lo. Cun a sawmmi atu recruit a tuahmi hna zong nih a hram a thawk ah an thei lo. Cun visitor pawl hrimhrim zong nih khan atu billionaire ti bantuk politician ti bantuk pawl zong nih khan an rak thei lo. I mah khakha zei ruang ah dah powerful pawl minung pawl nih khan Epstein cu an komh ti a si ah khan cun Epstein nih khan donate donation kha tampi a tuah. An rianṭuannak ah kha te donation kha tampi a tuah tikah khan cun politician pawl an si ah khan cun an rianṭuannak hmakalnak ding caah khan tiin khan an va naihniam cang, an va komh cang. Cu khawh cun mi host a tuah dan kha a rak thiam tukmi cu high level bak in khan social event a tuahnak ah khan a host dan kha high level bak a si an ti. Cu tikah khan an rak uar tuk. Le cu khawh cun investment opportunity pawl kha investment phaisa i khonnak kan ti lai cu kha bantuk opportunity chance ṭha tampi kha mah kha Epstein nih hin kha pawl kha kha pawl vialte kha kum hlei kum kum 18 tang pawl minung kha cu phundang tein case kha a kalpi. Natin kha powerful minung pawl kha cu phundang tein khan sesannak kha a van tuah hna i kha pawl kha khatete khan naihniamnak a tuah hna. Investment opportunity a pek hna. Cun business pawl kha connection a tuah hna. Kha ta khan amah kha 2005 tiang ah hin cun ningcang tein normal tein khan a nung. Ningcang tein khan rian a ṭuan i zei kan ti lai zei kan ti lai he appear as respectable respectful ti a si le upat awk tlak ngaimi dirhmun tein khin 2005 tiang ah khan cun a rak ṭhu dir pengmi pa kha a si. Cucaah cun hi visitor pawl nih hin an rak zumhnak kha a si i thil sual a tuah ti kha an rak hngalh lo ruangah khan an va tlawn lennak kha a si. Le cucaah cun a tlawng lengmi pawl khi Epstein sinah ai naihniammi an si ah, a va tlawng lengmi visitor pawl an si ah, annih pawl cu an sual viar, crime an si viar lai maw timi biahalnak a um hnga. Le kha bantuk ah khan a si thlu lo. Zei ruangah ti si ahcun Epstein he khan an i fonhtonhnak kha cu, an i komhnak kha cu a ruang cu financial lei purpose in khan a si. Le celebrity an si zongah, politician an si zongah, zeizei a si zongah khan a bik kha cu an i hawikomhnak kha cu sualnak lei si loin khan financial lei kap kha a si. Cu khawh cun amah nih khan professional tein khan rak ka leng uh tiah khan invite a tuah hna. Kha tikah khan invite a tuah hna tikah khan cun a sining kha an rak theih ve lo tikah khan kha minthang pawl nih khan an rak lennak hna kha a si. Khatakhan a van sel le zei kan ti lai a cheukhat nih khan cun an hmuhnak khan cun aw Epstein hi cu vei mirum a thianghlimmi dirhmun in mirum te a si ko hih tiin khin an hmuh ning kha rak si kha lio dirhmun ah khan. Cu ruangah cun an rak len. Atu kha nizan nizan ah news pakhat a van break out mi cu atu Paris Hilton zong nih khan vei a van phuan hnik ve cang. Paris Hilton zong nih khan hi Maxwell nih hin recruits a ka rak tuah bal timi kha a van chim cang. Cucaah cun hi case kong he hin van zoh tikah hin ai thupmi pawl nih hin sualnak tangah a tlumi an si ahcun recruits an tuah i an tuah khawh lomi minung hna an si zongah tampi an um lai i kha pawl nih khan hi kong hi an van chim thluahmah te lai. Cucaah cun mah hi a linsa ngaimi a si i kha a linsa ngaimi a si ruangah khan zeitin te dah hi Epstein file a kal ning dan te hi a si timi kha kan van theih fiannak hnga ding caah hi hnu hmailei thil kal ning kan van dawi khawh deuh nak hnga ding caah khan atu hi ka van langhtermi a si i mah Iceland ah cun zeidah an tuah bik ti a si ah khan cun i nuamhnak ding caah khan party Mirang pawl cu party kha an uar tuk mirum pawl lebang nih khan cun relax tuahnak ding caah khan mah kha a si. Khoi ah Iceland kha hmanthlak a hmaan a hmaan rili kam i a innpi pawl kha ka van tuah rua ka ti le ka van langhter rua lo hite aw. Semak kha si tikah khan Mirang pawl cu nuamhnak kha duh tukmi an si tikah khan business a tuahmi pawl an si khan cun an thluak ba kha te khan relax tuahnak dingah ti bantuk cu khawh cun a phunphun ruangah khan siseh social gathering caah siseh cun business lei ah bia i ruahnak ding caah siseh cun private meeting a ngei duhmi business pakhat khat nih zei kan ti lai a biapi deuh in a thuk deuh in meeting an neih duh tikah khan a rum deuhmi ti bantuk hna nih khan cun mah Epstein Iceland ah khan an va kal le khaka te ah khan room te ah khan private meeting te hna kha an va tuah mirum pawl nih cun le khatakhan tiva kam ah khan an i nuam pah relax an tuah pah cu bantuk dirhmun zong khan an hman. Cu khawh cun a cheukhat mirum pawl nih khan cun personal retreat tuahnak hmun zongah khan an hman. Le kha bantuk in khan kha a Iceland kha an hman. Cucaah cun cuka i a kalmi pawl cu sual duh ah maw an kal ti tikah khan a si lo timi kha ka van langhter duhmi ka si. Cucaah cun hi pa nih hin hi thil a tuah ning dan hi a thuhnawh tuk i cun a thuhnawh lawng si loin a tuah ning dan thil hi a kau tuk le zapi mirum mifim pawl nih khan fawi le bai ah khan an rak tlaih kho lo, an rak tlai kho lo kan ti lai cu. Cu ruangah cun hika zawn ah khan an fuh pengnak kha a rak si. Sinatein hi Epstein hi a sual timi an van theih hnu ah khan cun atu min thangthang pawl nih khan cun an fuh panh duh ti lo. Le Flight log timi te hi ka van chim ta lai. Flight log timi te khi a meaning a sullam um dan. News an ṭialnak khan flight log flight log ti khan a um lengmang i cu flight log cu zeidah si ti si ahcun kha Epstein file or kha Iceland te pawl an kalnak ah khan zeidah a si, zeitindah a si timi file document kha research an tuah tikah khan cun FBI pawl nih khan a si ah department lei investigator an si ah kha pawl nih khan kha an khualtlawnnak kha an zoh cang. An khualtlawnnak an zoh cang. Kha te ah khan vanlawng nih khan flight log timi nih khan zeidah a langhter a si ah khan cun vanlawng an i cit ni ti bantuk, a chuah ni ti bantuk, cu khawh cun khoika dah an va kal destination ti bantuk, cu khawh cun passenger pawl an min ti bantuk, cun pilot pawl an min le an signature ti bantuk, cu khawh cun kha aircraft information vialte kha kha flight log nih khan record kha a lak. Cucaah cun mah kha Epstein i a khualtlawnnak pawl vialte bianabia naitan ah news cu Epstein le Maxwell le John Smith John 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 Smith Smith a si maw? Anmah pathum an khualtlawnnak private tein khual an tlawnnak ti bantuk tete hna zeidah an chim an tuah timi bantuk kha bantuk pawl record vialte kha kha flight log timi nih khan record kha a tuah caah khan kha pawl vialte kha a ṭih cia tein zeidah zeidah a cang timi kha kha flight log in khan an zei lo an pilot pawl nih khan kha pawl vialte zong kha FBI le department investigator pawl kha an pek dih hna le kha ta khan vanlawng a umkalnak tiang zong kha kha record nih a tlaih ning in khan an check-hlat ning kha a si. Cucaah cun news ah flight log flight log an timi kha a si i flight log nih khan a zei lo dih. Cu khawh cun hika zawn ah thil a ummi cu private jet a si tikah khan zei kan ti lai international vanlawng bantuk a si lo tikah khan kum tling lo zong kha a piatana ti lo. Cun min zong kha ṭial lo zong ah khan a poi ti lo. Private jet a si tikah khan cu tikah kha bantuk khan kum tling lo tete zong kha khika lei ah khan atu bantuk in khan khi vanlawng cit in an va kal an luhchuah khawhnak kha a si. Le min ṭial lomi tete zong kha an um hna. Le August ni hra 2019 ah khan kan theih bantuk khan Epstein cu nunnak a liam ti kha a si le FBI pawl nih cun no homicide ti kha a si. FBI pawl nih dothlatnak an van tuah tikah khan no homicide an ti. Le Department of General Inspector pawl nih khan cun an zoh tikah khan video in an zoh tikah khan ah zei kan ti lai khi i playnak cawlcangh lennak mi pakhat le pakhat tahchunhnak ah security an si ahcun security nih an that maw amah tein dah ai thah timi a si ahkhan cun kha khan hehchet i sual lennak zong kha a um lo ti a si. Medical lei nih an van ti ning ah khan cun ah amah tein an zoh tikah a thih ning an zoh tikah khan amah tein khan ai that ko timi kha hi FBI le department le medical examine pawl nih khan a phi an chuahmi kha a si. Hi pa a thihnak kong he pehpar in. Natein minung tampi nih video clip kong ah a si ah doh an nei. Cun amah tein ai thatmi a si lai lo timi bantuk a phunphun question kha a um. Cucaah cun Mark Epstein zong nih khan atu van chimmi kha si tuan deuh i ka van chim bantuk in khan hihi file an release hlan ah Republican lei minung hna nih sanitize an tuah le cucaah cun atu he release an tuah tik zong ah hin min hlohmi pawl langhter lomi pawl a um te lai. Hihi hi Winchester le Virginia ah mah hi a hmunhma a um cuka cun an tuah ti kha si scrubbing an tuah sanitize an tuah ti kha Epstein i a upa nih khan a van chimmi kha a si. Le hi Epstein hi an van tlaih hnu in khan hi a hmunhma he 2019 hnu khan kha tukulh kha cu upadi lei buainak kha a lut cang. A thianghlimmi hmunhma a si ti lo. Cu tikah 2023 ah khan mirumpa Stephen timi Stephen Dick timi nih khan a cawk kha hmunhma kha a cawk le khapa nih khan ai timhtuahmi cu nuamhsaihnak hmun ah ser ai tim ve. Cun Epstein nih a hmanmi inn pawl kha an hrawh dih. Le hi pa nih khan a hmunhma kha a cawkmi kha a si. Mah cucun nihin ni ah atu lio US cozahpi nih an buaipimi US mipi nih an buaipi cuahmahmi a si. Le hi kong he hin pehpar in hin ka van langhter duhmi cu a donghnak ka van chim duhmi cu Trump kha sual maw sual lo timi kha Trump sual kawlnak kha atu ah hin ka langhter duhmi ka chim duhmi khi a si lo. Natein kha chungah khan mizei pawl dah an um? Kan van ṭhen thiam dingmi cu Epstein nih hin mi a phunphun kha connection a tuah hna. A phunphun in kum tling lo an si ahcun sexual lei in mirum pawl an si ahcun business lei ṭhanchonak ah ti khan kamkhat le strategy kha a hman le investment khan a bawmh hna ti bantuk kha kan van thleidan thiam ding ah biapi i cun visitor pawl kha amah nih a invite hna le kha tikah khan kha visitor pawl kha paohpaoh kha crime chungah an lut dih lo timi bantuk kha bantuk kha kan van thleidan thiamnak hnga ding caah khan atu hi ka van langhtermi a si cun hi pa nih a neihmi pawl he zeitluk in dah a neih timi zong kan van theihfian deuh nak hnga ding caah khan ka van chimrelmi a si. Hmailei ah seh a van hot deuhmi tete a um si ah khan cun live zong in khin ka van tuah pah lengmang te lai. Sile zing ṭha rih u hi vial in tuzing US thawngpang cu van si rih seh law.